Karbi Prime da Birta long pen kado kavya phantame kardom na pajuriklo. Tangte pini Karbi Prime da Birta arjuitha. Nizang Karbiang long Thai upser picnic spot along inut ki thitang arpum kelong. Kedamtang arkoi ni phai hiniar ni kang samapor malom hamren rong sopi pen ka hello kilometers plikebra truck Thai upser picnic spot mate langsun along amat inut ki thitang arpum kelong pon. Utuna lo sarla. Nantung ilong ten. Atana mane non hejong alangli sabra wang iklo. Alangli sabra teng pulote alangli ajak kamatha kisung takave. Tela dak atumi nilitum birta long lo. Amato vega jo ma to vege rescue ne de lo. Ane jong nilitum hamret SDRF fatung wang ikpen nilitum kaduk we chelang rap petsi. Nilitum alangli fan inquest lo ama singkenon bange. Yipen bange birta ke melo. Ladak arting ASO alangli rong, okay? Masih alangli putum tabang masih ke amni pada cini pon ini kan? Amen belum ni. Amen tabang ke ingkoi rapo. Soran pangcu. Soran pangcu. Dak arting so. Arting ASO. Hamren rong sopi pen OC Anthony rong pi pen Jalin si National Disaster Response Force NDRF abitung atum pen arkoi ni phai ke thom adap adimak long an pale dam si ki thitang arpum langsun along pen pa jok pon si puthot Dipu Medical College and Hospital an postmortem asaya phan ponlo Kichia bang arpum soran phangcho arta ningkaning koi rapho bi phangcho la pen kanam bepia so po kleng pusi pangthek pont Birta ki riba pora hut anke koson pensi ki thilong mapu raiko masai khiatum ke tarlip asai dengpon bomlang lang hempi pen onar sontimong report kat news Centenary Jubilee Farman Phong Thom ke chok Dehuri number 1 Baptist Church tum pen biker ke do atuma phan an arnam karong pie jai me ke dengpon Itu apa yang kita jawab kalau kami harus Jesus membesar dan menjadi. Amen. Lason si kedamtang ni phai ar koi hini arni apar Dehuri men hanse pathua klamalong dang ni lapen dang truck motor ke do atuma phan ant ningkan arjon thangna da ki sung ke boy ke phopon pede jia phan lapen ke jokpon jia phan si bangso Centenary Jubilee mate ningkan pharoi si ke chok amen pen arnam ga chardom pi seroi ajai me ke deng pont sang dia panapor ri halai hormu panapor Sikame alam itu bangka curu kantung alam jalan de ini lah sana por ke henke katakan banjuru pengen Bangso jai make along make chipa hem phupon relief son singnar assistant pastor Dehuri number 1 Baptist Church Salangli hin pensi mai chipa hem phupon Bangso Jubilee Committee atum chairman sub committee doan lapen Jubilee Farman financial sub committee doan atum setame chingki chingwai pon mai along aluhia man peng pen penang an pastor lapen dikon satum mondolia long ke claim ke dam rapet ke thekiding doan atum chetong dun Arnamalam ke than lapen gari motor ahirjume ke hangpon lake NKBA evangelical ke jimon independency ahirjume hangpon Anparta jesemet bangso jai meke dengpon lake nonang ke leji thang pho truck lapen truck siarni ni thoma Farman Dehuri number 1 Baptist Church ningkan pharo ke chok mate Centenary Jubilee 100 years ke playing monduli ke e jai meke talon ponjia phan pusi assistant pastor relief son singnar mate chairman pen pachini pon Dehuri number 1 Baptist monduli pen labangso hemkong long lapen ke dangni akong te long he anam kardo masai ke deng kon lake piningan ke ni tem ni kan thom ki chok lo athike gari mo punon ba ajat son punon se tameli tum ke arnam ben si ke long akhi aposi ke long anason ben dame arnam aphan anong pi the nangi athe hastro long pulo salam the along pulo nangki ben le jiwa nong pe the not ba so teng ben sini tum pini ke long son da same ana ma phan ke roji lo ben ana ma nong pe the ye ba sini to ba so sai da me deng pon lo apart me ni tum professor camera in kora truck anin kan sini tum de heri number 1 mondali e lo la pe non la February tarik 4 tarik truck si lo tante nilitum ningkan pharo ke chok la si bangela ningkan pharo ke chok nilitum arna manong pe theji aphan sini to la bang so saya bang kame litum ke teng po la si pini litum ke pha pon bang ke
รองมองคัดเบปติสมอนดลีเป็นปังเจงสิละดังนี่ต้องเดฮรินบอลวันอันละหลังร้อยหลังเจงอีสิมันในอาร์ล็อกอีสิมอนดลีทรอกซินเนอร์เก็บพันสินี่ต้องหางล็อกสิเทียให้ตามเอปีล็อกเป็นองดงอะตรงนี้ต้องมาลองนั่งเช็ดตองนั่นเนาะเป็นนางเช็ดตองนั่นเดียตรงตามเอดูโอลังเสร็จตามเอนางเช็ดตองดูนั่นต้องอันพันตามเอนี่ต้องเดฮรินบอลวันเบปติสมอนดลีcentenary jubilee celebration committee hoi pen alang litum nang sitong non pasta minili จางที่เป็นการบิพรามตามบิวตาบางเกกังตอนิกลงกระโดดกวิตามี2 เมทักมีกรวังทุ